В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Сергей Меликован руководстводик кваз Русское географическое общество вири Россиядин жемиятдин тешкилатдин региональный отделениедин попечительский советдин заседание кьиле фена. Республикадин кьили заседание тухунин мурад Дагъустан Республикада кардик квай вири Россиядин жемиятдин тешкилат тир Русское географическое обществодин региональный отделениедин статус ва адан кӀвалах планламишун тирди лагьана. План кьилиз акъудзавай къайдадикай попечительский советдин региональный отделениедин заместитель Муслим Гиндиева доклад авуна. Ада и рекьяй 10 хилелай артух яз географиядин, образованиедин, ахтармишунрин ва маса программайрай кӀвалахар тухванвайдакай хабар гана. Абурун арада Муслим Гиндиева сад лагьай этапда тухвай Дагъустандин тӀебиатдин ва медениятдинни тарихдин географический атласдал тухвай кӀвалахдин нетижа яз элкъвей стол тухун тирди къалурна. Мярекат Дагъустандин милли ирсинин картаяр гьазурунихъ галаз алакъалу я. Мадни къейдна хьи, картаяр туькӀуьрунин кӀвалах мектебра кӀелзавай аялар ва вузда кӀелзавайбуруни патал общий географический картайрин блок гьазурунал куьтягьда. Докладчиди къейдна хьи, и жуьредин чӀехи ва менфятлу кӀвалах советрин вахтарилай инихъ сифте яз тухузва ва и кӀвалахдиз тешпигьни авач. ГьакӀни докладчиди суьгьбетна хьи, Русское географическое обществодин Дагъустандин отделениедин попечительский советди 2021 — 2022 лагьай йисара Дагъустанда географиядай вири Россиядин олимпиада тухуз куьмек гана. РГО-дин дирекция Кеферпатан Кавказда туризм вилик тухун патал тухвай стратегический сессиядин тешкилатчи тир. Сессия Госдумадин депутат Николай Валуева тухузвай. Докладдин нетижа яз Руслан Гиндиева Махачкъалада Россиядин илимрин академиядин ва РГО-дин иштираквал аваз Кеферпатан Кавказдин туризм вилик тухудай илимдин центр ачухдай теклиф гана. Ада къейдна хьи, Дагъустанди республика географически ва геополитически алай чка агьалийрин кьадардал атайла ва виридалайни кьилинди тир агьалийрин зигьиндал атайлани Кеферпатан Кавказда кьилин чка кьазвайди я. Туризмдин ва халкьдин гъилин художественный сеняткаррин министерстводин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Абдулла Мегьамедова Открытый Дагестан 2022 туризмдин форум тухуниз аквазвай гьазурвилерикай ихтилатна. Ада доклад авурвал, форум тухунин макьсад вуч ятӀа къалурун патал тухузвай кӀвалах эхирдал атанва. Кеферпатан Кавказдин вири регионрин векилрикай ибарат тир рабочий дестени гьазурнава. Абдулла Мегьамедова форум тухунин кьилин месэла уьлкведин халкьарин кьетӀен тарихдинни медениятдин ирс машгьур авуналди СКФО-дин регионрин туристический интеграция тухун тирди лагьана. Форумдин мугьманарни иштиракчияр патал муниципалитетрин яратмишунрин коллективрин, Дагъустан Республикадин искусствойрин устӀаррин иштираквал аваз ачух гьавадал тематикадин къугъунрикай ибарат тир шадвилинни медениятдин программа гьазурнава. Зун инанмиш я, РГО-дин региональный отделениеди ва попечительский советди йигин еришралди тухузвай кӀвалах себеб яз чавай Дагъустан кьетӀен, вичиз хас тир лишанар авай республика тирди къалуриз жеда. Дуьньядин ва Россиядин географический картадал Дагъустан Республика виниз тир дережада аваз ачух жеда, лагьана акьалтӀарна совещание региондин кьил Сергей Меликова. Тарихдин эбедивал вири Россиядин проектдин сергьятра Россиядин игит Нурмегьамед Гьажимегьамедов рикӀел хуьнин гьуьрметдай Махачкъаладин 42 лагьай нумрадин школада мемориальный доска ачухуниз талукь мярекат кьиле фена. Эбеди доска Россиядин дявединни тарихдин обществоди, Единая Россия партиядин Тарихдин эбедивал проектдихъ галаз санал Дагъустан Республикадин милли политикадин ва динрин крарин рекьяй министерстводин куьмекдалди эцигна. Республикадин Миннац-ди Ассоциациядин кьил Энрик Муслимова къейдна хьи, Нурмегьамед Гьажимегьамедов вири дагъустанвияр, россиявияр ва махсус операцияда иштиракзавай вирибур патал гъалибвилин ва дамахдин лишан я. Вичин нубатдай Россиядин офицерар Астраханский региональный отделениедин президиумдин председатель Анатолий Салина школадин директордиз чухсагъулдин чар ва «Астраханское казачество. Путь сквозь века» ктабни вахкана. 2002 лагьай йисан августдиз Чечняда телеф хьайи аскердин диде Нурслу Азербаевади вичин рахунра игитдин диде Сапижат Исаевнадиз хва лайихлудаказ тербияламишунай чухсагъул лагьана. Мярекатдал гьакӀни Россиядин игит Нурмегьамед Гьажимегьамедован диде Сапижат Мазаева, Махачкъала шегьердин образованиедин управлениедин начальник Марат Ибрагьимов, Россиядин игит Загид Загидов, Дагъустандин дишегьлийрин союздин председатель Интизар Мамутаева, 42 лагьай нумрадин юкьван школадин директор Хадижат Османова, Афгъандин дяведин иштиракчи Мегьамед Хадулаевни рахана. Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин Президиумди ирид лагьай сеферда эвер гунин Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин 12 лагьай сессиядин эвер гуникай, йикъан повесткадикай ва кӀвалахдикай Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин Президиумдин къарардин кьвед лагьай пунктуник дегишвилер кухтунин гьакъиндай къарар кьабулна. Заседание Халкьдин Собраниедин председатель Заур Аскендерова кьиле тухвана. 2022 лагьай йисан 14 лагьай июндиз кьабулай винидихъ тӀвар кьунвай къарардик алава вад месэла кухтада. Сессиядал депутатар Дагъустан Республикадин государственный хсусият идара авун, Дагъустан Республикадин закондик дегишвилер кухтунин гьакъиндай, Дагъустан Республикада илимдин ва илимдинни техникадин кӀвалахдикай, Дагъустан Республикадин закондин муьжуьд лагьай статьядик дегишвилер кухтунин гьакъиндай, Дагъустан Республикадин территорияда чимивилелди целди таъминардай ва яд масанихъ акъуддай хилера кьезил тарифрин гьакъиндай, Дагъустан Республикадин кьилин законодательный актарик дегишвилер кухтунин гьакъиндай, Дагъустан Республикадин Счётный палатадин ва муниципальный тешкилатрин са бязи органрин кӀвалахдин месэлайрикай, Дагъустан Республикадин закондин кьуд лагьай статьядик дегишвилер кухтунин гьакъиндай законрин проектриз килигда ва къарарни кьабулда. Президиум гьакӀни федеральный законрин проектриз къимет гунин гьакъиндай месэладизни килигна. Халкьдин Собраниедин председатель Заур Аскендерова къейдна хьи, парламентдиз виликамаз комитетрин заседанийрал килигай федеральный законрин 10 проект атана. Президиумди вири 10 проектдинни тереф хуьнин къарар кьабулна. Дагъустандай тир 174 кас зияратчийрин сад лагьай рейс гьаждиз рекье гьатна. Идан гьакъиндай региондин муфтиятди хабар гузва. Сифте зияратчияр самолётда аваз Эмиратриз рекье гьатда, ахпа автобусра аваз Мединадиз фида. РикӀел хкин, 2020 лагьай йисалай Саудовский Аравиядин властри пандемиядихъ галаз алакъалу яз къецепатан инсанар гьаждиз атунал къадагъа эцигнавай. Гъилевай йисуз зияратдиз фидай ихтияр 65 йисал къведалди яшда авай, коронавирусдин инфекциядиз акси раб ягъай, ПЦР-тест гвайбур ава. Дагъустандай гьаждиз фин патал 5000-дав агакьна чкаяр ганва. Махачкъаладай Мединадиз 29 авиарейс жеда. Эхиримжи 3 лагьай июлдиз кьиле тухун планламишнава. Хоккейдай эхиримжиди 3 лагьай июлдиз кьиле тухун планламишнава. Хоккейдай Россиядин машгьур спортсмен, Стэнлидин кубокдин сагьиб, пуд сеферда дуьньядин чемпион Александр Овечкина Дагъустандин кьил Сергей Меликоваз Махачкъаладин Динамо футбольный клуб футбольный милли лигадиз акъатун мубаракзава. Кьилди къачуртӀа, машгьур спортсменди икӀ лугьузва: Гьуьрметлу Сергей Алимович, за квез Динамо клуб футболдин милли лигадиз акъатун мубаракзава. Агалкьунар хьурай и рекье. Къейд ийин, Александр Овечкин Динамо хоккейдин школадин тербиячи я. Мегьарамдхуьруьн райондин Аружба хуьруьн мулкунал эцигнавай инвестпроектдин къушчивилин гуьней фабрикадин ва биохатасузвилин къайдайрал амал авуна къушарин як гзаф дережайра гьасилзавай республикада авай алай аямдин сад лагьай агалай комплекс я. Ина верчер, индюшкаяр, уьрдегар, къазар ва цесаркаяр хуьнни ийизва кутунни. Карханади продукция токсичный элементрин, пестицидар ва антибиотикар квачиз акъудзава. Фабрика анжах алай аямдин дуьньядин лидеррин тадаракралди таъмин я. 2021 лагьай йисуз карханади саки 692 миллион манатдин къушарин як маса ганва. Им 2020 лагьай йисав гекъигайла 39 процентдин гзаф я. Гъилиз атанвай михьи къазанжи 53 миллионни 600 агъзур манатдив агакьна. 2020 лагьай йисав гекъигайла им 127 процентдин гзаф я. За чи карханадал сад тир коллективдал дамахзава. Чна лап вижевай пешекарвилин дережа авай къурулуш арадал гъанва. Гуьней карханада 130 кас кӀвалахдалди таъминарнава. Чи карханади гьасилзавай продукциядин кьадар Дагъустанда саки сад лагьай чкадал ала. Суьрсет гьасилунин рекье производстводин вири къуватар кардик кутуналди, чна Дагъустанда виридалайни гзаф къушарин як гьасилзава. Гьамиша ихьтин кьадарда аваз дережа хуьн гзаф четин я. ГьакӀ ятӀани, чи тупламиш хьанвай коллективдин зегьметдиз килигна, ООО «Гуьней» республикада вилик жергейра ава лугьузва фабрикадин директор Сергей Борисова. Гьихьтин кархана хьайитӀани, ам вилик фин лазим я. Гьавиляй директордихъ карханадин сергьятар гегьеншардай планар ава. Чахъ къушар чӀехи ийидай цӀийи корпус эцигдай проект ава. Генани чна жуван продукция хсусидаказ гьялунизни кьетӀен фикир гузва. Гележегда чаз акъудзавай метягьдин линейка гегьеншардай фикирарни ава, лугьузва директорди. Лезгийрин машгьур шаир, цӀудралди ктабрин автор Сажидин Саидгьасанова интернетдин куьмекдалди къецепатан уьлквейрин яратмишунардайбурун тешкилатрихъ, кьилдин писателрихъ галаз дуствилин алакъаяр хуьзвайдакай чна «Лезги газетдин» алай йисан мартдин вацра акъатай нумрайрикай сада хабар гана. Шаирди и кӀвалах алай вахтундани давамарзава ва и карди бегьерлу нетижаярни гузва. Мукьвара Сажидин Саидгьасанов Кеферпатан Америкадин писателрин союздин «Ни дня без строчки» лишандик кваз тешкилнавай эдебиятдин «О» лишан тӀварунихъ галай международный премиядин кьвед лагьай дережадин дипломдиз лайихлу хьана. Къейд ийин хьи, адаз и диплом Молдавиядин шаир Григорий Гачкевича урус чӀалаз элкъуьрай лезги кӀелзавайдаз фадлай таниш тир «НуькӀ хала» шиирдай ганва. Кеферпатан Америкадин писателрин союз США-да, Канадада, Мексикада ва къецепатан маса уьлквейра яшамиш жезвай, чпи урус чӀалал яратмишзавай авторри арадал гъанвай эдебиятдин тешкилат я. Ам машгьур шаирар тир Римма Казаковадин, Евгений Евтушенкодин ва Геннадий Нордан алахъунар себеб яз 2003 лагьай йисуз Канадада кардик акатна. Тешкилатди интернетдин майданра урус чӀалал кхьизвай авторар сад авунин жигьетдай еке кӀвалах кьиле тухузва. Идалайни гъейри, Михаил Ананова урус чӀалаз элкъуьрнавай «Саид Гьасанован „Куьн гьикӀ ятӀа, балаяр“ шиир Виридуьньядин шаиррин союзди Италияда акъуднавай шииратдин антологияда гьатнава. Къейд ийин хьи, ихтилат физвай ктабда жуьреба-жуьре чӀаларал кхьизвай 57 автордин эсерар ганва. Чна Сажидин Саидгьасановаз и агалкьунар мубаракзава ва адахъ чандин сагъвал, яргъи уьмуьр хьана кӀанзава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.